Pasirsir hita ma dirinta laho mamasuki ibadahta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 402 ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapanta, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Songon dakdanak na baru tubuh, horahan ma nasiam bani tadah partonduyon na pitah, ase lambin magodang nasiam halani ai anjaha maluah. Anggo na tongon ma domma idai nasiam dear layak ni Tuhanta in. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas. Tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani tongtong do ibere Ham bannami hata-Mu na gabe hagoluhan bannami. Maidop ma uhur-Mu, Tonduy-Mu na pansing in ma mampargogoi hanami, laho manjalo pakon mangkagoluhkon hata-Mu, songon dakdanak na baru tubuh, na horahan bani tadah. Sonai ma hanami horahan bani tadah ni Tonduy na pitah, ase idai hanami dear layak-Mu, janah sintong haporsayaonnami hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami, ipadas hanami tonggonami. Amin. Hundul ma nasiam kuria, janah puji hita ma Tuhanta. Pasangap hita use Tuhanta marhiteihon dodingta doding Haleluya nomor 408 ayat 1 das hubani ayat 2. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gonrang na ingan, irandu inggo na lurlur homa tangaro. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai hotap ni na i babon, janah olophon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita baen goran-Ni, goh halongangan ganup jadi-jadian-Ni. Puji Tuhan, haleluya. Marmegah gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayak-Ni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ningon hu Bani do ganup unduk marsombah. Sai tarbarita baen goran-Ni, gok halongangan ganup jadi-jadian-Ni. Puji Tuhan, haleluya. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in. Ai ma na tarsurat bani Matius 22 ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, anjaha humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do marimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hata-Mu ai. Amin. Puji hita ma Tuhanta. Mandoding use hita, puji hita Tuhanta, marhiteihon doding Haleluya nomor 236, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur humbani jolma pardousa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon, pala matei tarsilang laho manghophop hanami, anjaha mulak manggoluh naik hu surga, laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni panghophopmu hubannami, janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni ginjang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh do hanami hu Bamu mansopotkon dousanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dousanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami, na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, Tuhan, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami pardousa on. Amin. Tangar hita ma hata ni Naibata, Bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Domma hupasisi salahmu, songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dousamu. Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do manobus ho. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma nasiam kuria, janah puji hita use Tuhanta. Pasangap hita ma use Tuhanta, marhiteihon na mandoding hita humbani Haleluya nomor 116, ayat 1 das hubani ayat 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Petrus 2 ayat 1 das hubani ayat 5. Sonon ma nini ijai. Ai pe ambukkon nasiam ma sagala hajahaton, sagala pangototon, hasipakulah-kulahon, subil ampa sagala tukas-tukas. Songon dakdanak na baru tubuh, horahan ma nasiam bani tadah partondion na pitah, ase lambin magodang nasiam halani ai anjaha maluah. Anggo na tongon ma domma idai nasiam dear layak ni Tuhan in. Hubani ma nasiam roh, batu na manggoluh in, na niambukkon ni jolma tongon, tapi na pinilih anjaha na maharga bani Naibata. Sai ra ma nasiam paulion, songon batu na manggoluh, jadi rumah partondion ampa hamalimon na mapansing, laho mamboan galangan partondion, harosuh ni uhur ni Naibata marhitei Jesus Kristus. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Puji hita use Tuhanta. Pasangap hita ma use Tuhanta, marhiteihon na riap hita mandoding humbani dodingta Haleluya nomor 381, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus. Iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma nasiam kuria, janah puji hita use Tuhanta Naibata. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta marhiteihon ambilan, dear pe sai pasirsir hita dirinta humbani dodingta Haleluya nomor 443, ayat 1 das hubani ayat 2. Holong Ham ma, o Tuhan, haganup kuria-Mu, na dob loja manaksihon goran-Mu. Pargogohi Ham homa haganup jabolon-Mu, manaburhon boni harajaon-Mu. Roh Ham Tuhan, bas tumang Ham. Ai borat tumang do siporsanhon nami on, laho majonangkon horja on. Pitah kuasa-Mu do hatondalan na sintong, ase boi marsaksi halai on. Sai marahur do tongtong ilu-ilu nami on, mamingkirhon haganup na masa in. Gogoh nami seng adong laho patorsahon on, ningon Ham hasoman nami tong ijin. Roh Ham Tuhan, bas tumang Ham. Ai borat tumang do sibobarhon nami on, laho pajonangkon hata-Mu. Pitah kuasa-Mu do hatondalan na sintong, ase tarambilan goran-Mu. Sada hita uhurta, na laho manjalo hata ni Naibata bani panorang on, marhitei na riap hita marunduk ni uhur, na laho martonggo, martonggo ma hita. Sihol ma ijalo hanami bani panorang on ale Tuhan, tadah ni partonduyon nami. Halani parsahapkon Ham ma hanami, ai domma sirsir hanami, na laho manjalo hata hagoluhan in. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amin. Bapa inang na ihaholongi Tuhan, horas ma hubanta haganupan. Hata Naibata na gabe renungan hubanta bani panorang sadari on, ai ma ibuat humbani Pasalmen 42 ayat 1 das hubani ayat 6. Pasalmen 42 ayat 1 das hubani ayat 6. Gono ma dapot hita Bapa Inang, ase ibason hanami hata Naibata on, anjaha pairik-irik hita bani iananta bei. Sonon ma nini ijai. Sihol ni uhur bani Naibata ampa bani rumah ni na pansing ai. Ayat na parlobei. Bani pambobai kor doding podah humbani ginompar ni si Korah. Songon pangkasiholi ni ursa bani bah mardalan, sonai do pangkasiholi ni tonduyhu Bamu, Ham Naibata. Horahan do tonduyhu bani Naibata, bani Naibata na manggoluh in. Antigan pe das ahu ase huidah bohi ni Naibata? Iluhku do sipanganon bangku arian pakon borngin. Halani manipat ari do ipangkatahon halak bangku, ija do Naibatamu? Ai ma na sihol ingatonku anjaha huusehon uhurhu ibagas. Ai ma na rap ai ahu pakon halak na mabuei, marayak rumah ni Naibata, marhasoman sora olob-olob ampa puji-pujian pakon halak na laho marpesta. Mase sai unduk ho tonduyhu, anjaha rusak ibagas diringku? Arapkon ma Naibata, ai sai na pujionku ope Ia, Sipaluah bangku anjaha Naibatangku. Salinari Bapa Inang, ibason hanami ayat 6 on hubanta haganupan, sonon ma nini ijai. Mase sai unduk ho tonduyhu anjaha rusak ibagas diringku? Arapkon ma Naibata, ai sai na pujionku ope Ia, Sipaluah bangku anjaha Naibatangku. Ia siparjai ma das ni pambasonta na marmalas ni uhur, ai ma halak na ra manangar hata Naibata. Tapi na dapotan tuah, ai ma halak na ra mangkorjahon ai bani pargoluhanni. Tarpuji ma Tuhanta, horas ma hubanta haganupan Bapa Inang. Bapa Inang na ihaholongi Tuhan, ase lebih gampang kita memahami ambilan on, porlu do hanami na laho menjelaskon hubanta sada fakta, bahwa bani agama Jahudi adong do tolu perayaan besar, ya, na selalu irayahon bangsa Jahudi on. Perayaannya kurang lebih dengan cara yang sama, tetapi maknani berbeda satu sama lain. Aha do perayaan besar na parlobei bani halak Jahudi? Ai ma perayaan Pesah. Anggo bani halak Kristen, Paskah. Perayaan na paduahon bani halak Jahudi ai ma na isobut sebagai perayaan Sukkot. Sukkot on, Bapa Inang, anggo bani bahasa na legan ai ma perayaan Tabernakel. Anggo bani Alkitab bahasa Indonesia iterjemahkon do Sukkot on dengan perkataan perayaan hari raya pondok daun. Anggo bani bahasa Simalungun isobut do pesta parlampo-lampoan tene. Ini perayaan besar yang kedua bagi orang Jahudi. Kemudian perayaan besar na patoluhon bani halak Jahudi ai ma perayaan Shavuot. Perayaan Shavuot on, Bapa Inang, anggo iterjemahkon hubani bahasa Yunani artini perayaan Pentakosta. Pentakosta on artini ai ma hari ke-50 setelah hari Paskah. Jadi tolu perayaan on ma na irayahon bangsa Jahudi setiap tahun. Jadi ibotoh hita do, Bapa Inang, setiap kali mereka merayakan tolu perayaan on, biasani mereka akan dari seluruh penjuru dunia laho ma sidea hu Jerusalem tangkog. Mase isobut tangkog? Karena Jerusalem itu berada seperti di atas sebuah bukit. Halani roh ma haganupan sidea tangkog, dan begitu mereka das hu Jerusalem, apa yang mereka lakukan? Biasani, Bapa Inang, mereka akan bermazmur. Bahkan sampai semalaman suntuk mereka akan bermazmur memuji Tuhan. Dan mereka akan merasa tenang ketika mereka merayakan tolu hal on, das sidea hu rumah panombahon. Dan itulah yang menjadi sukacita bagi orang Yahudi ketika mereka merantau ke penjuru dunia. Dan ketika ada tiga perayaan besar on, paling tidak sekali setahun, dua kali setahun, mulak sidea hu Jerusalem, mereka bersukacita roh hu rumah ni Naibata tene. Janah anggo ibasa hita bani pambasanta on, Bapa Inang, Si pemazmur juga punya cita-cita dan angan-angan yang sama. Sihol do ia na laho roh hu rumah ni Naibata untuk merayakan salah sada perayaan na isobut hanami nangkin ai tene. Tapi anggo ipardiatei hita bani Mazmur on, apa yang dialami oleh si pemazmur adalah apa yang dia harapkan. Ternyata Bapa Inang, lang boi roh ia hu rumah panombahon ai. Iulakkon hanami salinari, lang boi ia roh hu rumah panombahon ai untuk merayakan salah satu humbani tolu perayaan on. Dobni, Bapa Inang, dia merasa kecewa, dia merasa sedih. Janah dalam kesedihannya ai, itulisni do bani Mazmur on tene, sonon nini ijai, songon pangkasiholi ni ursa bani bah mardalan, sonai do pangkasiholi ni tonduyhu Bamu, Ham Naibata. Horahan do tonduyhu bani Naibata, bani Naibata na manggoluh in. Antigan pe das ahu, ase huidah bohi ni Naibata. Si pemazmur mangkatahon dia rindu datang ke rumah Tuhan, tetapi dia tidak bisa pergi ke rumah Tuhan. Halani aha, Bapa Inang? Halani bani panorang ai, bangsa Israel sedang berada di pembuangan Babel. Dan pemerintahan Babilonia, Bapa Inang, tidak mengizinkan dia untuk pulang untuk beribadah hu rumah ni Naibata na i Jerusalem ai. Mungkin keadaan kita juga sama bani panorang on. Lang boi hita roh marminggu bukan karena kita terjajah oleh bangsa na legan. Lang boi hita riap marminggu hu gereja, Bapa Inang, lang halani adong penjajah, tapi karena ada virus yang bani panorang on menjadi sesuatu yang sangat menakutkan bagi kita. Dobni mungkin songon pengakuan si parpsalmen on do hita tene, Bapa Inang. Siholan do ahu sihol roh hu rumah-Mu ale Tuhan. Mungkin ini menjadi pergumulan kita bersama, Bapa Inang. Halani ai, marhite hata Naibata on kita akan belajar sonaha do cara ni si parpsalmen, Bapa Inang, mandompakkon rasa kekecewaannya ai karena dia tidak bisa datang ke rumah Tuhan. Tur hita ayat na paopatkon, sonon nini ijai, on ma cara ni na parlobei. Iluhku do songon sipanganon bangku arian pakon borngin. Halani manipat ari do ipangkatahon halak bangku, ija do Naibatamu. Jadi humbani ayat 4 on, boi ma tarida hita sonaha do sikap na parlobei humbani si pemazmur mandompakkon rasa kecewanya ai karena dia tidak bisa datang ke rumah Tuhan, na laho beribadah i Jerusalem. Bani ambilan on isobut dengan jelas bahwa pada awalnya dia kecewa. Pada awalnya dia bertanya. Pada awalnya, Bapa Inang, sungkun-sungkun ia. Ai mase sonon, Tuhan? Kemudian bani ambilan on, setelah sungkun-sungkun ia, dia juga mendengarkan orang lain. Dan bangsa yang lain juga berkata, "Di mana Tuhanmu? Mase ipaturut ho sonon? Anggo dong do Naibatamu, kenapa kau mengalami ini?" Bahat do jolma tene, Bapa Inang, mandompakkon sitaronon. Dia bertanya, "Kenapa?" Kemudian dia juga bertanya, "Ija do Ham, Tuhan, bani sitaronon nami on?" Ini yang dialami oleh si pemazmur pada saat itu. Dia sedikit kecewa, Bapa Inang, halani situasi na idompakkonni. Jadi Bapa Inang na ihaholongi Tuhan, adong do sanggah SD hanami, rajin do hanami mambasa sada majalah Bobo. Janah bani majalah Bobo on ada satu cerita yang tidak bisa kami lupakan hingga saat ini, Bapa Inang. Ceritani sonon. Sada panorang iceritahon, i sada huta, ada sebongkah batu yang sangat besar. Batu on, Bapa Inang, mangkalangi dalan ni parhuta on na laho hu bah. Kan ai do kan? Jadi halani ai, batu yang besar ini mangkalangi dalan ni sidea na laho hu bah, dan adong do kebiasaan ni parhuta on, anggo lewat sidea batu ai, mereka bersungut-sungut. "Aih," nini, "ai mardia do dong ijon batu on," nini inang na sada on. Roh ma bapa na sada on, "Yah, lalap do batu on mangkalangi diri," nini. Sonai ma parhuta on, banyak sekali yang bersungut-sungut halani hajongjongan ni batu on na dong i topi ni bah on tene. Tapi adong sada halak na bujur i huta on, Bapa Inang. Begitu dia laho sungai, dia merasa terganggu halani batu na banggal ai. Apa yang dia lakukan? Na ihorjahonni, Bapa Inang, pelan-pelan ia ikorekni ma batu ai. Sehari 2 hari ikorekni batu ai, lang berhasil. Seminggu iteruskonni, Bapa Inang. Kemudian 2 minggu kemudian berhasil ma ia menggulangkon batu ai. Dan ternyata aha, Bapa Inang? Ternyata di bawah batu ini adong do hape harta karun. Kemudian pemuda yang baik hati ini kemudian mengambil harta karun ai. Artini, Bapa Inang, aha do na sihol sobuton, anggo dong persoalan, ya, jangan bersungut-sungut. Lakukan apa yang bisa kita lakukan, tene. Ya, kerjakan apa yang bisa kau kerjakan. Lang pala hita marpanungkun, kenapa ini Tuhan terlalu berlebihan. Lakukan apa yang bisa kau lakukan. Anggo lang tarhorjahon hita, ondoskon hita hubani Tuhan. Janah bani pambasonta on, on do refleksi parlobei ni si pemasmur, tene. Dia mendengarkan banyak orang, kemudian dia kecewa karena dia tidak bisa datang ke rumah Tuhan. Hita, Bapa Inang, lang pala kecewa hita i tongah-tongah ni on. Apa yang bisa kita lakukan? Jangan berhenti pada pertanyaan, "Kenapa ini, Tuhan?" Tapi daripada marungut-ungut hita, Bapa Inang, lebih baiklah kita memperbaiki keadaanta. Marhitei aha? Paling enggak dengan cara yang sederhana. Anggo lang boi itangani hita virus corona on, paling tidak jangan kita menularkan kepada orang lain. Soh i rumah, itu salah satu cara kita na laho mengatasi virus corona on, tene. Jadi, on ma na parlobei, Bapa Inang, dari si pemasmur kita belajar bagaimana cara dia mengatasi persoalan na parlobei, Bapa Inang. Dia terlalu memikirkan kenapa persoalan itu terjadi, tetapi kemudian dia sadar bahwa orang yang percaya tidak boleh berhenti pada pertanyaan kenapa, tapi orang percaya harus move on dan berkata, bagaimana caranya kita mengatasi persoalan on, Bapa Inang. Kemudian na paduahon, na terakhir, aha do nini bani ayat 6 on, sonaha do tindakan ni si pemasmur. Mase sai unduk Ho tonduyhu, anjaha rusak ibagas diringku, arapkon ma Naibata, ai sai na pujionku ope Ia, Sipaluah bangku, anjaha Naibatangku. Ayat 6 on, kemudian si pemasmur move on. Anggo nangkanai ia bertanya kenapa, sonari pertanyaan si pemasmur bukan lagi kenapa, tapi pertanyaannya adalah bagaimana, Bapa Inang. Mase unduk Ho tonduyhu, nini. Mase rusak Ho ibagas diringku, nini. Arapkon ma Naibata. Si pemasmur kemudian sadar bahwa menghadapi persoalan ai, meskipun persoalan itu begitu besar, tapi si pemasmur mengimani bahwa Tuhan do pangarapanta mandompakkon persoalan on, Bapa Inang. Halani ai, salinari sobut hanami bani Minggu Quasimodogeniti on ipaingat hubanta, belajarlah dari seorang anak kecil. Anak kecil itu tidak pernah khawatir tentang hari esok selama dia bersama-sama dengan orang tuanya, karena dia tahu betul orang tuanya tahu apa yang terbaik untuk dia. Sonai do homa Naibata hubanta. On ma pangarapanta, Bapa Inang. Tuhan tahu apa yang kita butuhkan ketika kita menghadapi pandemi virus corona on. Mungkin usaha kita mulai agak mundur. Jualanta mulai sepi, bengkelta mulai sedikit pengunjung, Bapa Inang. Kita yang bekerja juga mungkin keuanganta sedikit menipis, halani ya banyak persoalan yang kita hadapi halani virus corona on. Tapi satu hal yang menguatkan kita adalah Minggu Quasimodogeniti paingatkon hubanta bahwa kita adalah anak yang baru lahir. Bapa kita adalah orang tua kita. Berharaplah kepada Tuhan, maka Dia akan menolong kita. Halani ai, Bapa Inang, selamat merayakan Minggu Quasimodogeniti ma hubanta. Tuhan mamasu-masu hita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, domma ijalo hanami hata hagoluhan in na paingatkon hanami bahwa bani Minggu Quasimodogeniti on, usih songon siparpasalmen do hanami. Siholan do hanami, Tuhan, na laho bersekutu roh hu rumah-Mu na mapansing in. Tapi halani pandemi virus corona on, lang boi hanami bersekutu bersama-sama i rumah-Mu. Halani ai, Bapa, ajari Ham hanami kuria-Mu, supaya kami bijaksana mandompakkon haganupan on. Sehingga, Tuhan, pertanyaan kami bukan kenapa virus ini terjadi, tapi bagaimana kami menyikapi virus ini, bagaimana kami harus mangidah situasi on sehingga ketika kami menghadapi virus on, Tuhan, boi hanami totap mardalan ibagas dalan na iharosuhkon ni uhur-Mu. Pasu-pasu Ham haganupan kuria-Mu, bani haganupan pargoluhan ni sidea. Halani hampir ma sabulan hanami, Tuhan, harus tetap berada di rumah. Mungkin buei ma tantangan na idompakkon hanami, masalah keuangan atap masalah na legan. Tapi porsaya hanami, Tuhan, Minggu Quasimodogeniti paingatkon hanami, ase songon dakdanak na baru tubuh ma hanami, na mangarapkon holong-Mu na banggal in bani goluhnami. Tarima kasih Bamu, tarpuji Ham, ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Nini sonon: Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binereonnami hubamu. Amin. Ase sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasion pakon puji-pujion hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on bahen hasangapon ni goranMu, pakon pabolakkon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amin. Tonduy Daging Uhur dodingkon hita. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Selamat ari Minggu ma hubanta haganupan, Tuhan mamasu-masu hita. Selamat beribadah, hansi pe i rumahta bei. Amin.